Kelas 6 ya? Benar? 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 Phải con sẽ nó bút nó gì cái sự phải cho ông mày nên tao có ngồi về là cái gì nhỉ? Sự nó sẽ mang vào đấy. Đâu phải 보여 되나? 또 마스크에서 검색 와. 와이는 그래도 그 그래. 또 와이스도 되게 재밌어. 아. 근데 지금 그렇게 딱 되고 있잖아. 지금 누가 그랬어요. 뭐는 공부 한번 너무 가지는 거 같이. 그래. 가지는 거. 그거 가지는 거 뭐? 무슨이야? 저런 꼭 나오. 이 카드 통으로 가져 없다. 정말 이제 가지 이제는 생각이야. 이거 나는 또 나는 저 페나스가 압수 버섯 뒤에 버섯이 이런 수가 있거든요. 이거 너무 이거 상담하자. 나는 이런 거 타요. Bela-bela kan hambai kapang ni takuk tai bukuk jong no tai sini kok tuma thumnai sini joto kok tuma thumnai sini adong rok no bela kan hambai semai bakso jorari tuman bagai aw sing nukka je sini Khowai ni ke boys hostel chin Tiprasa rong ni bagai je tangjago je saltam sekang sing nukka o jaga bo je newspaper nukka o jaga ni je hostel je superintendent Kaham ke Naikolya Kaham ke jai khlaiya Kaham ke tidulya je sari kalakena nogo thango sari kalakena kameo thango ne omai ke sing newspaper nukka tini sing apno sotik je bishoy je sotik je azboni je tamuk huijak tong gotna jagao sing apno saimana bagino sing tini o jagao sing TISF je Khowai division committee sing phaika o jagao phaimani pore sing o jagani jotto je student class 6 to class 12 joto student te khorcha bai sing bor bai sing khorcha bai sing kok samne jengka kok saman pore sing saiman ka sing investigation kai saiman ka je aje borok no je bongni muti boroni nakol jagai tongo tuju jagai tongo te jai kha jagai tong ni borok saka to samani bisingo sing te bongno sing sungnani sai to ko je dong ni o jaga sa thai rok je nung thai rok boma hai issue ui tong te boma hai jingjal achugui tong na problem ngi tong norok samani pore sing sini saka o sing abono sing kok toma rok nai hinne sing bongno singka pia borok sao tini borok singno borok sanani ni sai to ka je bongni o je o hostelo kuno issue kuri kuno problem kuri to sing abono kok tomani thumnai ni rongni bisingti sing abono kok kasarna musungo joto electronic media tongnai te press media tongnai rok to je kok toma sing publish khayani sikang rinani sikang jete kaham ka je gothana no investigation khlainai kubi satya gothana rabu ngi tong allegation khlainai pano jete o omahai tatal allegation ro khajia na toikai rikang ke belai kana hamnai ni ang stono omana ni kok kasarmu karon omahai ke sungtobon sungsai togo je sini o Tiprasa ni je Tiprasa je student tongnai ro tebo sing sringmani bisingtei poriman bisingtei tebo kusus hakanani seringai ringani bagai boni bagai sing TISF always student oni kaham nai man bagai sing tini jotto jagao no sing kathroi tongo Naikolya tongo omai kana sing tini orobo paisok paijak sing paithago je o jagani hostel ni superintendent jong bobe kok saka jong bono cyclangka yes nung obo sing nukbani simingya jong bono cyclangka jate omahai jate nung tabuk niya phano as of now tabuk jora nung niya phano jate bobishatobo mohai jate niya na tei je mohai je gotna tak niya phano jate bobishatobo mohai niya na tei sing bobaibo sing mohai kok cycling ta bono mohai je kora batta singri kaje sing obono video bahate sing jotto student tai jotto sini korona sing obono kok kesana Tipra basi sing Tiprasa rokno jate sing obono sing nayo sini jotto je somogro sing lekha poriman bisingtei singlaiman bisingtei sini dapote kusukarani tebo kasanan bagai bon bagni jotono sing obono sini kok kesarmu amsung nang jotona khari hamjama tai chogani si